Hamjakma wngkha belai kheno kotor, hamjakmano sikon ta uansukdi. Tamni hwnba hamjakmao kebo kheba kabo, kebo kheba yagrao, kebo kheba sak sakno tike maya wngwi, sak sakno narwk maya wngwi suicide wngwi thwio. Abono ang norokno sana muchungo, hamjaknai khe hamjakdi, thwiyasani bagwino hamjakdi. Kisa misa bai hamjagwi, time pass hamjagwi yakar kwlang ta thani. Tamni hwnba bole nono thwitwi thwitwi kha bai khu bai hamjagwi tongano. Ta se nwng bono yakarwi kwlangwi thango hwnkhe boni bwkhao tamo wngnai ba? Abono ang norokno sana muchungo. Hamjaknai khe hamjakdi, thwiyasani bagwino hamjakdi, time pass hamjagwi rok yakar kwlang ta thani. Yakar kwlangkha hwnkhe o je yakar kwlangjaknai rok belai kheno tongnani kosto wngo, belai kheno tongnani kosto wngo. Abono hamjaknai khe hamjakdi, thwiyasakni bagwino hamjakdi, thwiyasakni bagwino hamjakdi.